Hola amigos de YouTube, bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión quiero traerles el video de cómo reparar la falla de cuando se bloquea una impresora Epson L210 y empieza a alumbrar los dos testigos, como vamos a ver a continuación. O sea, se iluminan tres testigos: el testigo de tinta, el testigo de papel y el testigo de encendido. Empiezan a flashar intermitentemente. Entonces vamos a ver cómo solucionar ese problema. En este momento la pusimos a arrancar, ya hace su ciclo normal de inicio para alistamiento, pero en el momento en que termina el alistamiento hace un chirrido y nos envía ese error. Como vemos, queda iluminando intermitentemente los tres testigos: el de encendido y el de papel y el de tinta. Entonces a continuación vamos a ver cómo procedemos a reparar ese error. Si vemos aquí, la vamos a apagar nuevamente, la encendemos para que nuevamente haga el ciclo de inicio, o sea, la puesta a punto. Vemos que el carro se desplaza normalmente hacia la izquierda, luego va a la derecha, nuevamente tiene que venir a la izquierda. Todo eso lo hace correctamente, pero en el momento en que ya termina el posicionamiento emite un traqueo o un chirrido y queda ahí bloqueada totalmente. Como vemos, empiezan a iluminarse los testigos. Entonces vamos a ver a continuación qué es lo que vamos a hacer para solucionar ese problema. Si les gusta el video, al final por favor darle like y ya vamos a ver cómo procedemos para esta reparación. Bien amigos, entonces siguiendo con nuestra reparación, ya tenemos nuestra impresora L210 que nos traquea y nos chirrea cuando termina la inicialización. La tenemos totalmente desarmada. Entonces ahí podemos encenderla y ver que el problema sigue. Entonces, como ven ustedes, el carro está haciendo la inicialización, se desplaza a izquierda, se desplaza a derecha, hace un sonido pequeño en un principio y luego, cuando se posiciona totalmente, se nos va a bloqueo y ahí nos ilumina todos los LED de manera intermitente. Bueno, entonces yo la desarmé así completamente. ¿Para qué? Para que veamos exactamente cuál es el problema. Normalmente estos equipos, el problema lo produce este tensor. Este tensor va fijo y va sujeto con un tornillo en esta parte. Al no tener ese tornillo, el tensor, cuando en algún momento allí se tensa, digámoslo así, se sale de su posición. Su posición es pegado totalmente al bastidor, en la parte que lleva una especie de muelita, de muesca, que va por dentro del bastidor y permite que se desplace, o que se desplace ligeramente cuando hace algún tipo de tensión. Entonces ahí al no estar, él empieza con un desplazamiento hacia arriba, hacia abajo, o un desplazamiento hacia el frente, un poquito hacia el frente. Entonces, ¿cuál es la solución? La solución es coger este tensor y desplazarlo hacia la parte de adentro, a meterlo ahí, y él queda ya completamente tensionado y queda en su sitio. Entonces, como vemos, ahí ya no tiene movimiento hacia arriba y hacia abajo y está totalmente fijo. Adicionalmente, es necesario colocarle su tornillo. Aquí lleva un tornillo que no sé por qué razón este equipo no lo tenía. Entonces, al no tenerlo, si el equipo hace una tensión, digamos, se realiza una tensión un poco fuerte o algo, en algún momento se salió. Entonces se salió este tensor y nos produce este error, este error. Ya vamos a ver ahí que apagamos y encendemos y el equipo ya va a hacer el trabajo que es correctamente. Vemos el carro desplazándose a izquierda, desplazándose a derecha, se está inicializando y ahí quedó ubicado. Como vemos, ya no se quedaron iluminando los LED de tinta y de papel.
Entonces ese es el procedimiento para repararlo. Si queremos volverlo a ver la falla, simplemente volvemos a hacer que el tensor quede fuera de su posición. Ya lo vamos a hacer para que veamos que la falla se da. Y es muy recomendable colocarle su tornillo acá, el tornillo va acá para que eso no vuelva a suceder. Entonces vamos a apagar nuevamente, vamos a simular que se produjo, que se salió el tensor, no simularlo, a sacarlo. Vamos a sacarlo. Esperemos a que termine de apagarse. Y lo vamos a sacar para que veamos que sí ese tensor fuera de posición nos produce ese error. Bueno, entonces fíjense, yo lo saco acá, lo desplazo hacia allá, que no tiene el tornillo, y lo saco. Ahí quedó, ¿sí lo ven? Mire el movimiento que hace. Vamos a encender el equipo. Debe irse a error. Va a la izquierda, regresa a la derecha, ahí hace ese sonido y las lámparas se encienden y nos produce el error. Entonces, confirmado, esa es la manera de corregir ese error. Entonces les recomiendo colocar el tornillo, volverlo a la posición y colocar el tornillo. Vamos a hacerlo una vez más, vamos a volverlo a la posición. Entonces empujamos hacia allá con fuercita y lo metemos contra el bastidor. El bastidor es este chasis. Entonces lo empujamos con fuercita y que quede metido contra el bastidor. Ahí ya no tiene ningún movimiento de arriba abajo ni nada. Ahí podemos apagar. Ahí encendemos. Recomendable colocarle su tornillo. Ahí encendemos y va a hacer el trabajo correctamente, va a inicializarse y a posicionarse correctamente. ¿Ven? Ahí ya está, se posicionó, ya está correcta. Entonces, amigos, si les gustó el video, dale like y te espero en un próximo video, los espero en un próximo video y vamos para adelante. Muchas gracias. Gracias.